Nuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kangerlussuarmi mittarfik siunissagissaarnerulerpoq. Mittarfimmi allaat heliportiinnanngornissaanut aarleqqutigineqarsimasoq mittarfiuinnassaaq. Tamanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip, nunanut allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip, illersornissamullu ministerip Trine Bramsenip tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarnerisigut pingasunngormat atsioqatigiissutigineqarpoq. Atagulu isumaqatigiissut sumik imaqarnersoq takulaariartigu. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissaa pissutigalugu Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqaannarnissaa atsioqatigiinnermi qulakkeerneqarpoq. Mittarfiulli qanoq takitigaluni atorneqarnissaa suli inissivinneqanngilaq. Kangerlussuup mittarfittut atorneqarnissaanut illersornissaqarfik aserfallatsaaliinermut akiliissaaq. Maannamut aningaasat qanoq amerlatigisut aserfallatsaaliinissamut atorneqassanersut erseqqinngilaq. Nalunaarusiarli 2018-imeersoq aallaavigigaanni Kangerlussuup mittarfiata nutarterneqarnissaanut 400 millionit koruuniniit 700 millionit koruunit atorfissaqartinneqarput. Tamatuma saniatigut illersornissaqarfik mittarfiup ingerlanneqarneranut akisussaasuulissaaq. Mittarfillu innuttaasunit takornarianillu suli atorneqaannassasoq isumaqatigiissummut ilaatinneqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger aallakaatitsivimmut pingasunngormat pulaartigaarput. Tunngaviusumillu isumaqatigiissut nunatsinnut qanoq isumaqarnersoq apeqqutigigakku ima akivoq. Tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarneq atsioqatigiinnerlu ullumi pisoq nunatsinni isumaqartupilorujussuuvoq, aamma naalakkersuisooqatigiinni anguniarnikuugatsigu, illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissamut kissaataa paasigatsiguli suleqatigiissitami pilersinikuulluta maanga killikkatta nuannaarutigisorujussuuarput aamma nunatsinni isumaqartupilorujussuuvoq. Kangerlussuarmummi qanoq isumaqarpa? Kangerlussuarmut aamma isumaqartupilorujussuuvoq, Kangerlussuaannaanngitsumut, kisianni aamma Qeqqata Kommunianut aamma isumaqartupilorujussuuvoq. Tassa mittarfiup illersornissaqarfimminngaanniit atuinnarneqarnissaa taanna aallaaviulluni, Kangerlussuarmiut neriuppunga toqqissiallaatigissagaanni. Ane Lone Bagger, uterfigeqqissavatsigit. Kangerlussuaq pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissuteqarneratigut nunaqarfiup siunissaa qulakkeerneqarmat tamanna Kangerlussuarmi nunaqarfiup aqutsisuisa nuannaajallaatigaat. Siunissamili Kangerlussuarmi mittarfeqarfiup suliffeqarfiillu allat sulisuisa ikinnerulernissaat ilisimaarineqareermat oqaloqatigiinnerit qanoq inerneqassanersut pissanganartoqartippaat. Kangerlussuup siunissami illersornissamut ministereqarfimmiit atorneqaannarnissaa pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissuteqartoqarnera nunaqarfiup aqutsisuinut nuannaajallatsitsivoq. Qujanartorujussuarput taamatut atsioqatigiinneq, Kangerlussuup taamatut ataannarnissaa aalajangiunneqarpoq. Ilulissani Nuummilu 2023-mi mittarfissuaqalerpat Kangerlussuarmi mittarfiup atorneqarnera ullumikkorniit annikillisussaasoq nunaqarfiup aqutsisuisa qularutiginngilaat. Kangerlussuup atorneqarnera soorunami killinissaaq. Tassani kisianni Qeqqata Kommunia taamatullu takornarialerinermi sullissisut qanoq niuillaqqitsigisinnaanera takutinniartariaqarpara Kangerlussuup atorluarneqarnissaa qulakkeerniassappat. Kangerlussuarmi innuttaasut massakkut 511-iupput. Taakkua amerlanersaat, tassa aasakkut amerlanerpaagaangamik 150 Kangerlussuup mittarfeqarfiani sulisarput. Sulisut qanoq ikileriartigissanersut aqutsisut pissangallutik suli utaqqissagavaat. Pissanganartorivaa taanna soorunami atorneqarnerput annikillisussaavoq. Kangerlussuaq nunaqarfiugami pisiniarfeqarpoq, meeqqat atuarfeqarluni meeqqeriveqarlunilu. Taakkua qanoq siunissaqassanersut massakkut aamma akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Isumaqatigiinniarnerit ingerlanerata tamakkua aalajangiussartussaavaat, tamakku eqqartoreerikkatit qanoq ingerlasinnaanersut. Soorunami pisariaqartinneqartuassapput inoqartillugu suliffeqartillugulu tamakkua. Soorunami aamma allatulli millissapput atorneqarnera. Neriulluartoqarporli. Qeqqata Kommunia pilersaaruteqarmat taviltarfiliornissamik taamatullu aamma aqqusinermik pilersitsiniarneq taanna siunertaammat neriuutigiinnarparput annaasaqarnerput angisoorujussuarnani siumut aamma taaliornertigut ingerlallualersinnaanissaq. Kangerlussuarmi mittarfiup ataannarnissaanut tunngaviusumik isumaqatigiissut ullumi atsiorneqarpoq. Kangerlussuarmi innuttaasut erseqqissumik oqariartuutiginikuuaat siunissartik ernumanartoqartillugu. Taakkua innuttaasut ernumasunut una atsioqatigiinneq qanoq isumaqarpa? Neriuppunga oqareernittut toqqissiallaatigisorujuussagaat aamma piffissami qaninnerpaami illersornissamut ministeri ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq uangalu peqatigiilluta Kangerlussuarmut innuttaasunut ataatsimiititsiartussuugut, tassani annerusumik aamma oqaluttuukkiartorlugit qanimut isigalugit. Taava Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu ukua mittarfiit atulerpata Kangerlussuarmi ilaasoqassuseq appariarujussuartussaavoq. Mittarfeqarfiup suliffeqarfiillu allat Kangerlussuarmi sulisui 2023 kingorna qassiussangatippisigut? Tassa imaat atsioqatigiinnerup kingorna ataatsimiititaliat assigiinngitsut taakkua peqatigiillutik qulaajartussaavaat siunissami Kangerlussuup sulisoqarnikkut qanoq inissisimanissaa tamakku immikkuualuttut tassani qulaajarneqassapput. Taavami ukua suliffeeruttussat qanoq pineqassappat? Massakkut oqareersinnaanngilagut suliffiit suliffeerutissanersut immaqaluunniit suliffeqaannassanersut. Taamaallaat nalunngilarput mittarfik matuneqarnavianngilaq, taava 23-llu tungaanut ukiut tulliuttut taakkua takutissuaat qanoq annertutigisumik Kangerlussuaq inerisarneqarnissaa eqqarsaatigalugu aamma takornariaqarnikkut tikinneqarluartarmat. Kangerlussuup mittarfittut qulakkeerneqarneratigut Narsarsuaq mittarfittut siunissami atuinnassanersoq apeqqutaaginnalerpoq. Narsarsuarlumi mittarfittut atuinnassappat periarfissat pillugit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi pingasunngormat eqqartuivoq. Narsarsuaq Kangerlussuartulli mittarfittut siunissami atorneqaannarsinnaasoq kommunalbestyrelsi kissaateqarpoq. Narsarsuarlu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinngortinneqarsinnaasoq ilaatigut siunnersuutigineqarluni. Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista P. Isaksen Narsarsuup siunissaa pillugu Naalakkersuisunut isumaqatiginniariartorluni ullumi aallassalluni ulapippoq. Naalakkersuisut arlallit oqaloqatigiartissuugut siunnerfiup anguniakkagut aammalu suliat ingerlaartut assigiinngitsut pillugit. Ilaatigut aamma Narsarsuup siunissaa pillugit. Kommunalbestyrelse ippassaq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi ippassaq ataatsimiimmat Narsarsuup siunissaa pillugu Naalakkersuisunut kissaatit suut apuunneqassanersut oqaluuserineqartut ilagaat. Narsarsuaq siunissami mittarfittut atorneqaannarsinnaassasoq kissaatit annersaraat. Mittarfissaq maani eqqaani sananeqareerpat ukiuni tallimanik ingerlagallassasoq maannakkutut. Taassuma saniatigut ukiaq kaajallallugu nunanut allanut mittarfittut siunissami attatiinnarneqassasoq. Qaqortumi mittarfittaarnissaa eqqarsaatigalugu apeqqutigaarput qanoq piviusorsiortiginersoq Narsarsuaq taama qanitsigisoq aamma mittarfeqaannassappat. Tassami sunaluunniit misissorneqartussaavoq, aamma misileraannerup nalaani takusassat, pissutsit assigiinngitsut qulaajarneqarnissaannut qularnaarsimasariaqaratsigu sunaluunniit taakkua ilanngullugu aamma misissoqqissaarneqarnissaat kommunalbestyrelse kissaatigimmagit taamaasillutik apuutissavakka Naalakkersuisunut. Tamassuma saniatigut Narsarsuaq pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinngortinneqarsinnaasoq kissaatitut allattukkanut aamma ilaavoq. Nunatta pisariaqartitsineq naapertorlugu Narsarsuaq inissisimaffigissaarpoq assigiinngitsunik. Soorlu eqqarsaatigissagaanni aamma nunatsinni amigaatatigineqalereerput annertuumik. Narsarsuaq Kujataani aatsitassarsiornianut qitiusutut inissinneqarsinnaasoq eqqarsaaterpassuit aamma ilagaat. Minnerunngitsumik Amerikkarmiit aammalu aatsitassarsiorumaartussat, taakkua Narsarsuaq aamma soqutigalugu oqariartorfigisarmatigut. Taava Naalakkersuisut piumaffigissavagut taakkununnga attaveqaqqullugit, taakkua takorluugaat aammalu pilersaarutaat suuneranik qulaajaaseqartariaqarmat. Tassa Qaqortumi mittarfeqalerpat nunaqarfimmi uani massakkut Kujataani mittarfeqarfiusumi sulerisoqalassanersoq pillugu politikerit suli oqaluuserisassaqassaqaat. Sunaluunniit inuussutissarsiutit sumiluunniit akilersinnaasut aamma nunatsinni tamanut iluaqutaasissat aamma Kujataanut iluaqutaasissat tamarmik ammaffigineqartariaqarput. Narsarsuarmi innuttaasut massakkut 150 missaannik amerlassuseqarput. Nunatsinni aningaasarsiortut ulappupput. Inuiaqatigiinnilu kaaviiaartitat tamakkiisut 2019-imi 2 procentimik qaffannissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasarsiornermillu ukiumoortumik naliliinerminni siuariarneq aappaagu 2020-mi 4 procentiussangatillugu. Nunattali aningaasaqarnerani arlalinnik unammillernartoqartoq siunnersuisoqatigiit pisarnermisut tikkuarpaat. Aningaasarsiornerup 4 procentimik 2020-mi pitsaanerulernissaanut Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortitsinissamik aallartitsissangatitsineq peqqutaavoq. Tamatumanili sulisoqarniarneq tatinneqassasoq siunnersuisoqatigiit tikkuarpaat. Tassami mittarfiliortiternermi sulisussat ilarpassui nunanit allaneersuussangatinneqaraluartut sanaartornissami oqaluttuarisaanermi annertuujusussami sulisinnaasut nunatsinneersut aamma amerlaqisut tamatumani sulissangatinneqarput. Tamanna ataasiakkaanut ajunngitsuuvoq sulisussaaleqisukimmat suliffissanillu qinigassaqarluarmat. Kisiannili aamma tamanna suliniuterpassuit kinguaattoornerannik naatsorsuutigisamillu akisunerulernerannik kinguneqarsinnaavoq. Ima suliffissaaleqisukitsigaaq aningaasarsiornikkut ukiuni aggersuni ineriartorneq ulappuppallaalersinnaanermit ulorianartorsiortinneqalersinnaalluni, siunnersuisoqatigiit allapput. Peqqinnissaqarfik akissaatimigut kinguleruppoq. Peqqinnissaqarfimmi katsorsaanerit nunanut allanut sanilliullugit ineriartortinneqarsimanngillat. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat taama oqarpoq. Peqqinnissaqarfimmummi aningaasartuutit maanna 1,5 milliardiupput. 2040-mili inuit 65 qaangerlugit ukiullit 3400-nik amerlinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aammalu pualavallaartut sukkortunngornissaminullu qanittut amerliartuinnarlutik. Taakkuinnaanngillalli pujortartartummi suli amerlasoorujussuupput. Innuttaasulli peqqinnerulerneranik peqqinnissaqarfik oqilisarneqarsinnaavoq. Nogle forebyggende indsatser. Siusinaarluni pinaveersaartitsineq inooriaatsimilu allannguineq nunatta aningaasaqarneranut sunniuteqarsinnaavoq. Innuttaasut peqqinnerisariaqaraluarnerisa saniatigut peqqinnissaqarfimmi sulisunut aningaasartuutit annertupput. Avataaniimi suliartortunik tikititsisarneq ukiumut 60 millionik koruuninik naleqarpoq. Nunani tamalaani peqqinnissaqarfinni sulisunik amigaateqartut assigalugit nunatsinni peqqinnissaqarfinni sulisunik ilinniarluarsimasunik amigaateqarpugut. Taamalu inissisimanerput nunanut allanut sanilliullugu nunatsinni aarlerinarneruvoq. Det er jo desværre realiteten. Der er ikke en passiv. Ajoraluartumik piviusuuvoq peqqinnissaqarfimmut aningaasanik toqqorsimasuuteqannginneq. Aningaasat ujartorneqartariaqarput. Suliassanit allanit siulliunneqartariaqarpoq. Immikkoortortaqarfiillu allat ikinnerusunik pillutik. Allaffissorneq immaqa oqilisarneqarsinnaavoq akikinnerusumillu ingerlallugu. Nogle administrative ting, man kan gøre lidt nemmere og lidt billigere, og på den måde spare nogle ting. Nunani ingerlalluartuni naalagaaffimmit tunisat ataatsimut nalingat, tassa BNP, qaffatsillugu peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutit aamma amerlineqartarput. Nunatsinnilu BNP alligaluartoq peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutit amerlineqarneq ajorput. Tamanna peqqinnissaqarfiup ineriartortinneqannginneranik takutitsisoq Torben M. Andersen nassuiaavoq. Der er det, man kalder et sundhedsefterslæb, altså sundheds- Peqqinnissaqarfik akissaatimigut kinguleruppoq. Peqqinnissaqarfimmi katsorsaanerit nunat allat sanilliullugit ineriartortinneqarsimanngillat, assigiinngitsunillu tamanna nassuiaatissaqarpoq. Soorunami aningaasassaqannginneq, kisianni aamma ilinniartunik, tassa nakorsanik peqqissaasunillu amigaateqartoqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi aningaasartuutit 1,5 milliard koruuniusut quleqarterutaat nakorsiat angallannerinut atorneqartarput. Saniatigut nakorsat peqqissaasullu 40 procentii paarlattaallutik. Peqqinnissaqarfimmi ilinniarsimasut suliuaannartussat amigaatigineqarput. Utoqqaallu amerliartortillugit nakorsanik peqqissaasunik amerlanernik nunarput amigaateqartuassaaq. Også når man tager hensyn til, at der bliver flere ældre, og der Piviusorsiortuunngilarlu siunissami vikaarinik atorfissaqarunnaarnissaq. Kisianni kissaatigineqaaq tikisitsisarneq annikillisinnissaa. Ned på et lavere niveau, det er selvfølgelig stærkt ønskeligt. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami meeqqat tapersersorneqarnissaannut suliassaqarfia pillugu Siumut nalunaarutigineqanngitsumik aasaq manna nakkutilliilluni misissuisoqarpoq. Sermersuumilu suliassat assigiinngitsut misissorneqartussat aallartinneqartarsimanngitsut nalunaarusiap takutippaa. Tasiilami meeqqat tapersersorneqarnissaannut tunngatillugu maajip ulluisa qulingiluaanniit juunip ulluisa aqqarngannut nakkutilliilluni misissuisoqarpoq. Nalunaarusiortut tassaallutik isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisoqarfimmit nakkutilliinermik ingerlatsivik inatsisinullu atuutsitsinermut suliassaqarfik. Sermersuumi suliassat assigiinngitsut misissorneqartussat aallartinneqarnatilluunniit utaqqisunut inissinneqartarsimapput. Taamaattumillu nakkutilliinermik ingerlatsivik Sermersuumut pisussaaffiliisumik peqqussuteqarput. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami meeqqat tapersersorneqarnissaannut suliassat assigiinngitsut misissorneqartussat piffissami aalajangersimasumi naammassisariaqarpaat. Nakkutilliinermik ingerlatsivimmit Sermersuumut pisussaaffiliisumik taama peqqussuteqarput. Taamatulli pisussaaffiliineq inornarsinnaasoq Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu pisortaq Martha Lund Olsen naliliivoq. Una nakkutilliinermit nalunaarusiaq Siumut nalunaarutigineqanngitsumik suliaavoq. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami meeqqat tapersersorneqarnissaannut tunngassuteqartoq. Tassanilu suliat meeqqanut tunngassuteqartut misissorneqarneq ajorsimasut takussutissaqarpoq. Kingullerni sulisussaaleqisarsimavugut aamma Tasiilami, taamaattumik Tasiilami ilaatigut sulisoqarpiartarsimanngilagut sagsbehandlerinik. Tasiilamit nalunaarusiap inernerata takutippaa suliassani assigiinngitsuni isumaginninnikkut misissuinermik aallartitsisoqarnissaannik Kommuneqarfik Sermersooq aalajangiisarsimasoq. Misissuinerilli aallartinneqarneq ajorsimapput suliassallu utaqqisunut inissinneqartarsimallutik. Ukiuni kingullerni kinguaattoorutigisimassa ima annertutigipput immaqa ukiorsitsiginnikkutta aaqqissinnaanagit. Iliuuserisinnaasagut pingaartumik maani Tasiilami killeqartarput, taamaattumik aamma angerlarsimaffiup avataani inissiisarneq annertoorujussuarmik pisarpoq. Taamaattumik isumaginninnikkut misissuinissat aalajangiunneqarsimasut tamaasa suliaralugit qaammatit sisamat iluanni aallartinneqartassasut nakkutilliinermik ingerlatsiviup Sermersuumut peqqussuteqaatigaa. Tamatumalu kingorna qaammatit marluk iluanni iliuusissatut pilersaarutit suliarineqassasut suliassanillu iliuutsinik aallartitsisoqassasoq. Piumasaqaatigineqartulli naammassineqarsinnaanersut maanna oqaatigiuminaattoq Martha Lund Olsen oqarpoq. Piumasaqaataasut nakkutilliiffeqarfimminngaanniit iluatsissinnaanersut tassani apeqqutaasorujussuuvoq, qanoq Danmarkiminngaanniit ikiorserneqarsinnaanissarput. Naak Tasiilami suliassarpassuit tamaasa maanna angummaffigineqarsinnaanngikkaluartut Sermersooq nalunaarusiamik tigusaqaraangami meeqqat pineqartut pingaartittarlugit Martha Lund Olsen oqarpoq. Nalunaarusiamik tigusaqaraangatta sagsbehandlerit arlaatigut iliuuseqarnissaat meeraq qanoq massakkorpiaq ikiorneqarsinnaava. Taanna salliutittarsimavarput socialfaglig undersøgelse piareernissaa utaqqinngikkaluarlugu. Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu pisortap Martha Lund Olsenip oqarnera najoqqutaralugu isumaginninnermut aqutsisoqarfik aamma isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugit Danmarkiminngaanniit ikiorserneqarnissaq piviusunngortinniarneqarpoq. Socialstyrelse naalakkersuisoqarfillu suleqatigiissutigivarput qanoq ikiorsiisoqarnissaa qanoq aaqqiissuteqarfigineqarsinnaanissaat. Isumaginninnermik ingerlatsivik suliat qanoq ingerlaneri paasiniarlugit qaammat ataaseq qaangiuppat killiffissiuisoqarnissaq pillugu kommunimik isumaqatigiissuteqartoq isumaginninnermik ingerlatsiviup pisortaa Helga Rask Jensen KNR-imut oqarpoq. Kommunili sulianut ukkatarinnikkuni piffissarititaasup sivitsorneqarsinnaanissaa periarfissaajumaartoq taanna paasissutissiivoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat tallimanngormat aallartippoq. Partiimi siuttut, tassa Siumut, piffissami sivitsortumi iluminni aaqqiaginngiissuteqarput. Inatsisartullu ataatsimiilinnginnerini Siumumi siulersuisuunerit Inatsisartunilu gruppi ataatsimiipput. Partiimi siulittaasup Kim Kielsenip tunuarnissaanik aasaq kissaateqartut siulittaasortik tatigalugu sisamanngormat oqaatigaat. Silaannaq salinneqarpoq, tunuaqqusisut oqarput. Siumut siulersuisuuneri Inatsisartunilu gruppi septembarip 17-ianni 18-iannilu ataatsimiipput. Ataatsimiinnerminni eqqartorneqartut ilagaat aasaq saqqummiunneqartoq, tassa Kim Kielsenip partiip siulittaasuatut tunuaqquneqarnera partiimilu silaannarmik saliisoqarnissaa. Paaseqatigiiffiusumik inernilerneqarnera tamatsinnut illuatungeriittut paaseqatigiiffiusumik naammassinerat isumaqarpunga uagutsinnut aammalu inuiaqatigiinnut taanna toqqissisimanartumik naammassitut oqaatigineqarpoq kukkunerunngitsoq. Tunuaqqusillutik atsiortut ataatsimiinnermi kingorna Kim Kielsen siulittaasutut tatigilersimavaat. Silaannarmik saliisoqarpoq, taannalu aappimik akisinnaavara. Tunuaqqusillutik kissaateqarsimasut Siumut siulersuisuuneri Inatsisartunilu gruppi ataatsimeeqatiginerini tusaaneqartutut misigipput. Silaannaq salinneqarpoq aammalu piumasaqaatigineqartut tamatta naaperiarfissatsinnik nassaarlutik isumaqarpunga ingerlaqqinneq taanna pingaarutilerujussuusoq aamma inuiaqatigiinni. Ukiaanerani Inatsisartut ataatsimiinnerani Siumut kingumut avissaartuuteqqissanersoq ilimagineqarsinnaanersoq apeqqutigaarput. Ataatsimoornitsinni isumaqatigiissutigisarput tassaavoq nunap inuiaqatigiillu ingerlanneqarnerani ataatsimoortut sulissuugut. Kim Kielsenip siulittaasutut tunuarnissaanik kissaateqartut isumaat ataatsimiittoqareernermi allanngornera Nikkulaat Jeremiassenip ima nassuiarpaa. Tusaaneqarusunneq suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit taanna gruppip iluani saqqummiunnikuuarput, kisiannili ippassaq, ippassaanilu taanna isumaqarpunga pingaarutilerujussuarmik aammalu Siumut nukittunerulluni ingerlaqqinnissaanut aamma pingaarutilerujussuarmik taamatut ataatsimeeqatigiittugut. Kim Kielsenip Siumumi siulittaasutut tunuarnissaanik kissaateqartut Inatsisartunut ilaasortanit arfinilinnit Naalakkersuisunullu ilaasortap ataatsip maajimi atsioqatigiissimanerat aggustimi nutaarsiassaqarfinnut anngunneqarpoq. Nunatsinni kommunit ikiorneqarnissaminnik kissaataat piviusunngortinneqassappata Danmarkimiit sulisut 65 nunatsinnut tikissapput. Kalaallit Nunaannilu kulturi Danmarkimut sanilliullugu allaanerujussuummat nunatsinni kommunit atugarissaarneq sunaanersoq oqaasinngortittariaqaraat Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Nunatsinni innuttaasut tarnip pissusaanik ilisimasalinnik, perorsaasunik, inuunerissaasunik, isumaginninnermilu siunnersortinik pisariaqartitsisut ikiorniarlugit Danmarkimiit sulisut 65 tikinnissaat kissaatigineqarpoq. Kommunalt niveau og på landsplansniveau. Pisariaqartitsisunillu isumaginninnerit iluatsilluassappata nunatsinni atugarissaarneq sunaanersoq kommuniniit oqaasinngortinneqartariaqartoq Ilisimatusarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilisimatooq isumaqarpoq. Men hvad er velfærd? Atugarissaarneq sunaana? Inuuneq pitsaasoq maani qanoq paasisarparput? Danmarkimiit nunatsinnut suliartortussat isumaginninnikkut atugarissaarnikkullu allaanerujussuarmik politikkeqartut ilisimatuup oqaatigaa. De kommer fra et helt andet, hvad hedder det, socialt, politisk. Isumaginninnikkut atugarissaarnissakkullu politikkiat sungiusimasatsinniit allaanerujussuuvoq. Danmarkimi atugarissaarnissamut aaqqissuussinerit nunarsuarmi isumannaalisitsinerpaat ilagaat. Taamaattumillu sulisut 65 Danmarkimeersut nunatsinnut suliartussappata nunatsinni pissutsinut naleqqussarnissaat piffissamik atuiffiungaatsiartariaqartoq Arnfjord oqarpoq. Man skal tilpasse de grønlandske forhold. Kalaallit atugarisaannut, oqaasiinut, ulluinnarnilu atugaannut naleqqussassapput. Tamannalu piffissamik atuiffiusussaassaaq. Taamaattumik pilersaarusiornikkut paasiniarneqartariaqarpoq. Sulisunuku tikittussat qanoq atorniarigut. Qallunaat nunatsinnut ikiukiartorunik isumaginninnermut kivitsiniarnermut ikiuutaalluarumaartut Steven Arnfjordip erseqqissaatigaa. Før det er helt færdigt, skal det vaskes igen. Nunatsinnilu pissutsinut isertinniarnissaat unammillernarsinnaasoq aamma oqaatigalugu. Udfordringen, det bliver at tage imod dem og få dem klædt på, så de er klar til at løfte arbejdsopgaven. Suliamik kivitsinissaannut piareersimanissaat unammillernarsinnaavoq. Sulisut suliffimmut nutaamut ilinniartinniarnissaat piffissartornartarpoq. Ingammik sulisoq suliffimmut nutaamut pisussaq Danmarkimeersuuppat pissutsinut assigiinngitsunut sungiussisussaassammata. Og alle gør sig klar til afregning. Nunatsinni kommunit pingasut tassaasut Kommuneqarfik Sermersooq, Qeqqata Kommunia, Avannaata Kommunia kiisalu Kommune Kujalleq avataaniit ikiorneqarnissamik kissaateqarput. Kommune Qeqertalik ikiorneqarnissamik kissaateqanngilaq. Nanoq Aasiaat illoqarfiata saani qeqertamut qaqisoq Aasiammiunit marlunngormat ullukkut ataatsip qaangilaaraa alutorsaatigineqaleraluarpoq. Nanorli ualip qimakkiartornerani piniartumit Avannaata Kommunianeersumit pisarineqarpoq. Naa, Nanoq. Aana. Nanoq talittarfiup akiatigut tupilaap nuuanut qaqisoq Aasiammiunit marlunngormat alutorsartitsilaavissuleraluarpoq. Kommune Qeqertalimmilu 2019-imut nannuttassat nungunneqareernikuummata Aasiammiut umiatsiaaniit isiginnaaginnarsinnaasimapput. Takuarput, pilaannguuteqqaannarami kungasilaarluni. Aappi. Isumaqaqqaqa avaniippoq, massakkut ersiinnarpoq tassami. Suu. Aatsaat nannumik takuit? Pingajussaa nannumik takuvunga. Aa, okay. Aasianni marluk aappassaa takuvunga ataasiarlunga Nuummi. Nannumillumi takusaqarneq alutorsaatigineqarpoq. Nuannertorujuuvoq nannumik takulluni. Suu. Assorsuaq alutornarpoq, soraarniariutaa alakkaangatta alutorsarnermut alakkaarujoortoq. Aasiammiunit nannerisut Facebookikkut Ilimanami aamma malinnaavigineqarsimapput. Nannuttullu piniartup Ilimanarmiup 54-inik ukiullip Fritz Johansenip susoqartoq aamma tusarpaa. Bornholmimi takutikkamiuk nannerisut Aasiammiut. Oqarpunga naak pisassaqarpannguaq naamminngooq taava piniarnermut nakkutilliisumut paasiniaagama Kommune Avannaani pisassaqarnersugut akuersissummik peqarlunga nalunnginnakku taava paasiniaagama marlunnik pisassaqartut taava sianerfigeqqikkaminga piniarnermut nakkutilliisumut. Tassa nukinngitsorujuugama. Sulilumi nanoq tupilammi qaqqap qaavaniittoq Fritz Johansenip ernilu tikissinnaasimavaat. Nerlerit tigullutik kalerrikkaluaramikku tassa massittorlu aallaavara qaninngikkaluarpara. Qanoq missiliorsinnaanerpara ungasissusaa kisianni ajoraanni aallaanissaanut. Fritzilumi aatsaat nannumik pernarpoq. Aatsaat tassa pernarpunga, tupinnartorujuuvoq nanoqarfimmiunani nannumik pernariataarluni. Taamaattumik takunikuunani qattammut. Alas, oqassialerpunga, oqaasissarluni amiangajappoq killitsinnaarlunilu. Taama piniagaq ataqqinartigisoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat KNR-ip nittartagaani knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Qanoruumi aallakaatinneqarsimasut aamma isiginnaarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.